Les contes du cercueil enseveli. Conte 1. L'oiseau qui riait avec les morts. Doté d'ailes majestueuses, d'un regard perçant, d'une fougue presque mystique, un être surréel, fantaisiste et amoureux, avait surgi d'entre les monts terreux et les prières des veuves. Véritable monstre de plumes, méticuleux dans ses traversées célestes avec lesquelles il entretenait un lien presque organique, presque religieux. L'oiseau se laissait emporter par les fureurs des temps et des contradictions existentielles, par les chaudes et les mourantes épopées qu'il becquetait depuis les ruisseaux. De son aura légendaire et de ses déplacements absurdes et séduisants, il détenait ce pouvoir incongru de rire aux éclats, entraînant avec lui une fanfare saccadée de rires funèbres. Ceux des morts. Et il riait à s'en tordre les os qu'on pouvait dès lors percevoir aussi, créant une harmonieuse mélodie rythmée au gré des joies et des douleurs d'outre-tombe. Certains se levaient même, suivant de près leur prophète égayé, toujours aussi offert à la légèreté d'un vif enjouement. Ainsi, voyant leurs confrères s'élancer dans une quête immortelle, envoûtés par les gazouillis gracieux de l'oiseau moqueur, bientôt tous les décédés se mirent à quitter leur tombeau, où l'écho du rire diabolique résonnait méchamment. La cause de son ricanement atroce demeurait pourtant si trouble, mêlée à la brume que ses ailes fantastiques transperçaient parfois. Mais ce fut cette insanité joviale insensée qui excitait l'adhésion mortuaire. Profondément plongés qu'ils furent dans l'abandon et la visqueuse mélancolie, les morts y découvrirent paradoxalement l'essence du bonheur le plus franc, le plus fin, celui de la folie. Un vacarme extraordinaire traversait les cieux et les terres. Il n'en fallut pas plus pour qu'un orchestre macabre, saupoudré de sifflements de fantômes, d'applaudissements squelettiques et de tambours de cercueils enflammés, écrase la réalité de sa présence. Voilà l'oiseau riant de plus belle, d'une force herculéenne, animé par un flambeau presque cynique qui, secrètement, s'enjaillait de sa prestance hors du commun. Mais c'est alors que les voyages fabuleux de l'oiseau et de ses disciples s'enchaînaient sous le déferlement des saisons qu'ils se heurtèrent enfin à l'imperfection de la mortalité. Misérable émanation, aussi élégante puisse-t-elle avoir été, aussi divine puisse-t-elle se laisser croire être, le poignard délicat des lames stridentes de la fatalité finira-t-elle toujours par goûter? Et dans l'étreinte d'une dernière allégresse, l'oiseau s'arrêta de rire.